Hôm hiện mu thí lắm ạ, cần cal đô nà chuẩn sau có mùi tuổi lắm ạ, cần tăng thay đô nà cần tăng xấu anh chứ chuẩn ê ma sa bê ra son ruột thì cả tàn nè cả chuẩn hệ ăn đồ tạt hiện dâu nữa nà nhá chuẩn kiện cả đồ ta chuẩn nên tôi là hiện ê ruột thì cả bike khi các khẩn sắc nè cả อันกุนเร็มเร็มครบแม่อาไปขี้ Adventure Bike Tour เวลขลาขลจอ R15 V3 เวลขลังเวลนี่ Steering ให้กุนงัลงัลครบไหมอันขลเวลาเตสเวลาแต่ยังเห็นจอนึงนะจอนึงนะไปก็อากุนเลยจอลิงก์ก็เสียอากุนครบไม่พอซะซอพอซะอันนี้อันนี้ปันอีฮิอันฟิตชะครบไหมอ่ะอันหนุ่มต้องครบไปเป็นชัวร์มูทีเราหลังตัวก็ได้ไปฮันสารโคลเวลโดนี่ทราฟิกต้มเหลาจันนะจามเหลาจันนะจานเวมปาร์ปาร์ทีตัวอันหนุ่มครบไหมตัวไหนเฮียนเฮียตาเฮียนกันเปียงขาโดนนี่มูทีละมะโดมโดนครบไหมวันจูตั้งสารุเลยตั้งสักโอเวอร์ซูอ่ะเบรกที่บนฟักเราเนี่ยฮีเออล็อกโซ่อักเกตเทปเวกโลมรถเด็กมิตรสั้นตั้งด้วยไหมอ่ะมิตรสั้นได้ไหมด่าหน้าเต้าจู่อาเกนหัวเทพได้ให้เนี่ยดูอุ้นๆไหมล็อกซอกติข้างเครื่องมันล้มหมดแล้วบุยทักเจ็คทักไงจู่ไอ้โดนส่วนจีต่อเราแล้วรถดีก็ใช้กับไตเรียบนเฟอปันตัวเอมันอีเอออัตเชตหลังเวกโจโลจริงที่ชัวนากันกลานงอมนองที่ลำปองสกอร์มวยตัวเองที่ชัวนาปุยเร็มเร็มเวเทพชันโพฮินิชิมชิมว่าอปันตองคอยมันอีเฮาเต้นอปปันิชิมชิมอาว่าบนเวมาสกุมิซังอินดิเลยชื่อชื่อตัวไงมิงโรบาตาโมเฮ้ยอักเกนุ่งฮิเทปเฮ้ยรัวดิการันเซาเลยอัปปันเอมันอีฮิเกนุ่งฮิอัปปันเอมันอีฮิจริงนี่จ้ะนี่ตันปุ๊ตันจีโตโลโลมเฮียเชยตะหลังเจ๊กโลมเฮ้ยหวยเฮียฟาร์เต็ดเต็ดเท่าฮีเอ็งจะอัดจิ้วปวกไหมอัดจิ้วเตียนชวนอาจุกเข่งว่าต่างไอเรียมอาซาโมอาสัตโลปนเบรกอโมทิลเราเดียวตานฮันโมอัดปวกไหมอัดปวกเราปวกจู่เฮียอัดเล่มจู่จู่เอร์จู่ลมปอมชินิลโมขัดต่อฮันอีกไปเอ็มจังหวะนั้นรถดีกันอ่ะแต่เอเทปเลเดอร์ตัวนี้ฮีไงน้ำดอนเราจริงจนเฮ้ยที่เห็นไอ้นั่นปั๊มเดียวงะเป็นหัวสันริไม่ดอนนี่จริงไงน้ำเราลัดมุทีตั้งอ่ะกันพัลล์ฟ้ากันหัวเละริดอนนี่สกอร์มวยตัวละมันก็ตั้งต่อริไม่ดอนนี่ที่เห็นเอ็นเอาเสียละกันลูดลูกงาป้อมตักตักไหมอินป้อมเพย์อินป้อมเพย์ดูตักตักง่ายไม่ใช่ก้อยจะได้อินป้อมเพย์ง่ายก็บ่อยเท่าก็ดังจิตปวด
chi phát bồn tận hoa rồi pua over chú chi lòng à pan mà thì hắn ăn tàn thấy trốc trốc chuẩn tàn mới luôn mà em lâu lắm mà đủ lệ anh yêu bye bye lệ ờ lệ à rồi đi cả cần uy lệ mày ở đây rồi so coi tin đâu thua bao mà ai đón chắc mày so nhìn chung bao hana bao lệ toa hay là cháu anh vui hi rồi bao mana xuống giờ vẫn xuống nhà hàng cặp bui lụi nó chỉ hai nửa rồi à cần thả liếm ta rí nè cần squat liếm sọt không mày à trò sao bạn bạn đi bằng ai về tù ra tù nó hiện bẩn hình chiếc còn người ta bạn bẩn hình cho cần thanh sọt dấu tù ra ngay nên đã không phải ba hết tụi này hiền cần vợ cần lắp phần về deck bag á cần cả tụm đã làm sao con phủi tuổi hey hey Red Lantern Chinese restaurant chỉ lên riêng cái này cái này vui khẩn trương ăn trộn về tôi ạ tôi khóc mày ai thấy khóc mày hiền không có sen viên lắm mà cần tàn thiêng á cho ăn về thì có lấy chứ lắm mà cần tàn thiêng đòn đi tụi này hiện vàng lại ni office ăn sầu đó đi lại ăn ác quá chứ tha lạc lan ở rim em ạ ăn lụt xin về đây này mà bụi hi chú lúng lấy là mà ổn đấy ạ ăn đồ ổn đấy mày ạ ế lại nào rồi tụi à tụi mà nông nông mình này cái hắn lỗ rồi thay lỗ lại chưa ก็ไปอ่ะเดนส์ residence เป็นปอลูละไงเว็กไม่อะไรปอลูก็ถามฟังชินอะไรเฮียนลองแกทายตักกันดิไปขัดเทียมติร์เวลตุยฮาลเซาไลเวลอันเนี้ยมานี่งานโฮชินะจานะแล้วเซาเวอันเราเวนั่นจะเที่ยวครับไปตัวไหนเฮียนน่าเสียละหมากันชุดโดนดิเอ็ดกันแล้วอ่ะเออแล้วก็จริงไงลุ่ยที่บีดวะเออทำไมสิล่ะอ๋อโดนเลยน้าวเซนที่เกมเองทราบเรื่องนี้ไหมเนี่ยเอออ๋อเลยอ๋อเลยแล้วลองไหมอ๋อเออโอ้เอาดูฟังแฟถือนี่นะนาลไม่เทนี่ยอ๋อไม่นาลดูแม่เป็นชิ้นตัวยังตัวน่ะเฮียนน้าวเซลลำปังหันปั้นเจระให้ลำปังฮิกงคันเนี่ยชวนคิดจะฟิลสกอร์มวยตัวตั้งเทรนขัดไลเวลค่ะเดี๋ยวตอนนี้ฮ่าตอนเห็นเตี้ยกันเฟสตัวแล้วก็เตี้ยกันเลดเพลงอ่ะเตี้ยกันก็โฉดนะมาเซ็งตัวนี้เห็นลิงโรดเวลอมปัลตังกันที่เฮ็ดที่เห็นโฉดังกันไงตัวชิ้นตอนนี้ที่เห็นหาทางเดียวมาเซ็งไหนเดียวโดนอ่ะน่าเสียลำปังกันจอดชิ้นอ่ะเฮ้ย
khai à vẫn nuông đuôi đuôi về lại chỗ view, chỗ nuông nuông mới tiêm. Rồi thì cái chỗ à cái không phải khóc mấy à rất là ấm rèn mấy, thính to cái mỏ, anh bấm to mấy thế này. Khai, xem nét sạ cần xóm lên à địch vàng. Nào xe, cần lưu đó này, cần bùi đó này. Rồi hẹn nào xe, cần khen ta. Cần cần về bốc mày. Có vui khát cần nà nì ạ. À nụ ổng khóc mày. Số thì làm ạ thông cần rì xin phát đấy. Cần thật dễ xin ổng hỏi là mày hẹn ổ. Bye bye. Hey, thằng ngọ hôn. Mama, cái hiện, à còn khu này, ê khu này du phi làm gì? Tuần hiện nào sẽ là cái nòng mé cả, hey nào bằng hộp bọ anh liêm khóc mày. Tuần hiện là mà chụp hiện nào thủ rục ở mình tiệ, em có một lùng ve lên đi cần ring á, mà xem à lát đấy ông em khát. Nua pokia kalanga ya om na intro don chuan awan te chu wan jang kal boi lo wanga na ke nani danga kan la kal don ni e chuan sakor mui toi lam pangan pan le don ni kal phot me nga zo ke lai ver hen til mi kan zo le lok don ya Bye bye với cô. Yeah. Ta có mùi tuổi lắm, bằng ăn phân văng văng thấy ta để khát chuẩn. Tôi lại hiện hay nào sell daya waiting shot à gần chỗ là hay chỗ này lúc đó này lem tay tal long right tại hiện chỗ lem tay pour over lên ấy chỗ chơi là chỗ chỗ chắc biết là tôi này gần đây là trăm sáu trăm ba chỗ nửa mà này tôi đã khát lên mình xong bắt thu mình chụp vào chỗ bu gần ấy rồi đó này cần rơi over lâu anh cần rơi lâu sao con mùi tôi cần thèm chuẩn mà đã đi về cho anh lết thằng lẹng rơi tan này đâu lâu à chụp zoom về này đâu mà tôi này hẹn nào xe anh đang cho cần chuột sầu đấy đó em hết lại hi hi pier anh ấy cho anh viên bùi anh chuột cần thêm một trăm hiện cần luôn tiếc sao con mùi tôi
lampang lakalon sia he ti lampang an ve lampang atanga kong pui han pole do rai zon a shortcut de ohlek dona chuman zon helama heng an kaldo ni nge chuk chau vio mei thei bu kan threlawa kan kal ris sani tuna hian veng pui lampang ati mai ka riak a chon in chuak ang an tia kan kal ris stop mai ni helai hi mama helai kholai veng nge ni ta veng thang lam mo so ta sakon hui toya sakon hui toy lampang kong kha po thei tro yes ole kan lo me eh waiting shed the pom hela kal chang hi mon le a inge hi hi inge yo tui a kang mi e tri nor chou tu ro mon le ngaro kapi heti lampang hi e kong pui sakol mui toy lampang kong pui kha poem a a o si phir lui tar pasari ne ya kum sa kha zare somriat paruka tangin tlan tran an hi tin jia ka si phir ko ming put chan tilain jia ka ni helai ka voi khan mu na nia kong kan ris na lama man la khop mai tilai vel hi helai an nar helai mi phe chu tu en la char chara ka ngai lo te thalai pon hei tuna phe jon thal chu ne deu der me an la ala tam khop mai tu hei helai han teng kia po hen om nual maya tu e sakor mui toi lam pangan la pan dona chu wan chuan kan kal le wang wang ang ki lai hen zonu na a hoi na sangang me hi tra lai pona kang ngai lo wan tia he heta hian a la ho char char mai chuan he heta po hen teng ki helai hi chu engamo he eng ti dang e heti lai ka pi akang chon hela hian teng ki lian de oma yelo oma u to khok wang wang wai a khu engo sa ha om omun le ngu ni sa ha om mi chu a hian sa ha te ro te ang de de ko muin ka sia a helai khoi lai veng e chuan si phi ra o lal veng mo hian an lakal ve bek beka e kan kal na hi off road tak reng khop me a che ve de hlek ma cheng kong pui kal ai khang kan tia a tha zo kan rin na wangi kan kala si phir hing pu chan te kan mu pha a lo mom let ling khop mai e ra ve zo Hey, ah, chou xie ra mo la. Chou o var zu ni chou lo ma. Sai ge he zhen. A chou ma tei khop me. A ge ren thak chok we. Hui long pong ni tang. Ka pi ka kong pui lam pang pan nai khoi ja lai hi mi hello ki ti lai pan na ola o lai hengan tla phe don la kai hen la kal ngai lo helai ve hi
à bầu thấy khóc mày à. Dâu nữa nè, anh rập sâu nó sang ngang mày à, cái này sâu phiên mày à, đủ to rồi phô tăng. Cái đồ hẹn bia kia nó mì kia kia à, hẳn vào trò về bia kia nghe hồn nghe hẹn ô hẹn chắc lọc hẹn ổn tỏ hẳn dưới chiếc này hẳn vào thẳng sẵn sẵn khóc mày nè rồi chế về nó nó ra phim thật thôi lấp chế bốc xí chấu bốc xí đến chứ lâu nữa nè nó nó sang ngang mày ý là thiếu dễ lắm feel thuyền khá nhỉ ê hết là hiện feel lòng thuyền mà ê hết là feel feel lòng thuyền á chân hay hết là hi central lắm bằng in nà non sạc anh nhá ô chú sáng sáng basketball volleyball tết tia hay cái phụ hiền anh khéo na ôm mẹ tia anh nó hong chia lâu vậy ôm mẹ hong chia lâu cho anh arpu area mu arpu area cái ôm anh tu này hiện si phi ra cho anh số thì nó mà xong anh cal do na anh là vang vang cross om na hi khi đó mi hi anh ấy nay boy eh nay boy come on eh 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 lâu lắng này cái này ngô cho anh ai hey, là hi thà đó không phải building là thay thế tung cụm ăn sạc zo cho anh nhá cái nào hồn hồn về cho nên lằng chuối chuối tụ răng ai ăn tivi lắm ạ xong xong zo nữa bắt lan quân nó sang ăn mấy là khám lâu nhàng xong hết thì làm bằng bao hi công bùi vét chờ phim ta bắt lằng xiang lại ta chúng tụi tôi riêng chỉ phim về lại việc kinh cần biểu chi ấy có cái tour của đất là anh đi đây khi sẽ có một tuổi tăng chip anh ấy cho anh tìm mẹ khi lại về khi nín cả sửa anh ấy to á lung lên thác xin à khai hay is good vec is good rồi cho luôn is good nín cả sửa tiếng em giảm tuổi cho tro nice nín mình ăn chiang mà ăn uống quá tăng tăng chip chứ bộ lộ bên nào hắn lút lóc ngô lút về rất rằng thì vắt tuổi cho ông cho luôn anh ai tắm mẹ tắm mẹ ít cút chứ à thôi lẹ thôi lẹ à à vẫn này về chợ phiên tăng à lằng vét cái này sao sao mỏi tục bỏ lọc bay na cái này về làm bằng bằng hini á anh sau về rồi đó glass cái nó rập em luôn chứ mà bay bay nhị lỗ mình nhị so cái này cắt tổ em ô cái này cắt tổ em bỏ lọc bay na muốn bùi cái này làm về rồi nhở, vắng vắng mẹ, ê là hiện, lên buổi airport tiếp buổi lăng mà, xem hay ha chùm tầm nước tục, sạc lắm bằng tiếp buổi mồi xin, à, nổ khóc mày. Thank you.
lam pomo la hian kong hi a kal lo na van rei to me mem hela hi peng ti po ka hla lo re re a tang hian lo pen chho thaya to he kan lon chho don ni a ma chho tak va ko la jeng lon pe ang chho re pho dang a e in pu chho ngai don yang a a ni mel khop me a a kal thei thawang a min a ni hi yau yo come on then i think zal ha zo do na alo in nor chawe a ke nung a mam deu thoni hu atlan le thelo elai kong hi ala rei vak lawang kashanga ro re re so ta apia deu train kein pu chau thin hania he kong an lo sial chau rui to me a kein pu chau phot me ang ya zone na ai pu chau na sang hang maya hi ta hian atlang lam kal ve tur anom boka mo e ka sham melong ro loi nang a zone na a roi nor chau na sang hang bai kong hi nuam ta hle mai kong pui so da pia do lhom hle ka tang son kai pu chau thrin ha ne ani mo a van tlem ve do la hian hei hela hi an lo lai mam na sang ang maya parking na tur nge ni kan thra thiam big chi lawa hei tlang chip chu khit tam pa he lo ma eta tang hen ka do ni ko zo hela tre pheng bo hu mai hen am ba trang kala ta hian cho bek bek angai do ni kong chu nuam phian mai a o tu ra hian sakor mui tuai tlang ai nor cho hei zo nu na pa ma ei mun hi hei heta hian far o ma om nuol mai a mun hi a vot thokhat ti riat khop mai far om to hi jon a lum jok jok lo ni a tre nor chho chi ranga ko lai nge a downhill thei na at a trail po ha kan thela wa kal mol ve top ni tu na ri jon so ta son kan kalangai don ela mo he kal lo kang o a thum zing na sal tu ka wa ho a zo nun no mi tiem nuam khop mai zo nun ne voi khat kal na ne in pik tik pon tam khop mai chen zo ho wa kal hi trai hi ngor khi lam pak hi atlang chip chu ne ala in san le mai so la vela son mo kein nor chau thin lom hello thik sial khop mai ma sang ron khal sin donia Thank you.
drone kan khal zo chia so sot lam pang tlang a chon amual le lama chong an kal dona drone hi ka register lo wang ere a thok thui thei to lo re re me boy tha khop mai a update lui zok chi kha august thami kha update na kha kat manga chumi chungpo chuan nimin kho chona thlok ve wangwang sia ma seng tuna hian a thlok le thei tolo an lak nal ve don nen du thu samin kan la thei lo ni zon an po phone la khoi na sa khop mai la ha wak lo ni ang kem somli che che tuna he kan kal to a holam nen chuan kem somri chu tling kan ring che lo wa san chu nau sel vela ha kan lu wang hana ti tam deuin kan ria helai thleng hi chu somli en chu ni kan ring lova ma hengan check chiang kina ออกมาออกมาเนี่ยออกมาเนี่ยเสียงไอ้เราเตะไอ้เราเตะต่อเราปุ๊บเชี่ยอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยต่อเราปุ๊บเชี่ยรับสิจิตไม่ต้องเลยพ่อเก็บกักคนละเชียงเหรอตั้งชิบล้มปังปนะ zon nu nai pu chho na sangang mai a he apple le tolo anor de box si choi de box a in pol vel ve ka ni chho sel khop mai kan tlan thai long he la zon tlan chin long mi ron chuk don te he zon na he kian don me ka ni an chho em le han he la he nor chho ni ku tlai khu rong kal na kha nia ku lai hong kan kal ton china ene ga rin nor chaba ong hi mu mal ve de ulaka wang hen har le tuk la ba ma se e cho sal fil tlang chuan hey chaw le tuk chaw le tuk e ti en ring op point lo a chaw le chaw lo hi ria thiam har khap mai ý cho nó nghỉ búp đủ mẹ à ship tao là tết tết cái tổ mẹ à xấu thì hay lại xấu đi ô anh xấu rồi nè à bu ye bu ye à khay à sai cái thế à hen đợt ba rác khai bé tàu chơi mà lo xấu là tụt cái này lấy khi này tao nè ô hi mi bao năm lại nữa là tôi cần phi lên rốt lòng hay làm bỏ hiện số tập person anh xin miên tâm khóc mày attendant sẽ trải công hiến nuông tổ bốc à lại cái sai cái về anh nói sâu về liền across lo lo mo lo ki da mi hi ni ang ki le him huem mola a to ber mi ki mol to ber mi ki la ki ni a ma chuan ka in put chau chuan ki la hen a thleng chau thei ta mo in put chau thleng ta pangai ta ala kal thei ang kal zel do ne tro a lo ba po ve a lang thui don sin mo la sau sự lang lang chiang khóc mày anh lung lên thắc tôi nói hiền anh lang xịt lắm bằng anh bận á anh lang xịt hi anh dọt phải thấy khóc mày rồi nay công hi lâu trả anh bị khóc mày
bel chuma seng tem nim vel sir vela tam ve deuh hlekah ke ke pa ngai chona kal ol samo he he cycle hi chon a sir vela ron ba tu tam thel du ha thak tre ba ma seng kal thei khop mai ki lampang he kan kal na tur la nia e tlai tlai ni tla tur a moi to box ya kham lir kham lir ani mai enge zon free gift anga tomi a ha zu om zel thawang identify lo nia nuam khop mai sa phi lang chu an kal chak la mai ne yo na e khai nge o tui te la chu do ne o o Oh. Vad ser vi? Lägg vi här. Ja. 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 Wow. Lock, lock så. Eller hicka lock. Eller vi. Mm. Så går mycket ut lång. Ah. Ah, tant vi la. Det är. Ah, ni hi. Ôi. Khám vết cả đi, cần về lắm bằng hình chú. Họ thạc cho anh chú tìm lâu. Anh đi ạ. Á kìa mà ra hì. Á lặng chiếng đó nhé, đó là bốc hả lâu. Là về một bốc đó nhé. Á vắt bịt tổ về, xô đi chú. Cái đó. Lại thỉnh cung chú. Cú nghe nè ngó à, thi chú nè chết lâu á à. Classic line tiền khen ổm chuyến nè ngó à, thiền biết chết lâu so, dấu nửa sợ à rì, pay nó sang ngẳng mới nó là bang lâu bốn khóc mấy trò dâu bốn tạc này ý khi lấy lúc khi thì tỏ á hay mình tỏ tạc khiến hay là mà hiện à cross cow mà chút là mà cho ngàn cao đó nè cross lắm cần bận đón đi, chầu về khóc mày. À, đúng là hiền. Cross so, so lại được so, lúc so này tao ạ. À, khay. Sao có người tuổi trăng? Cần, rõ quy tên rốt lòm. So lại tọp trăng so này so không bùi cả đòn chầu na. À, bèn bỏ khai lăng à. So so lại so trăng chip, à chip lại nè. Cross sống nữa so mò. Cross công háo tạc khóc về đó háo tạc tuột chu nì khu ta nhớ ngót mày này hết bởi khu ta hết lại về thì ngó trả lẽ mày à háo ăn bụi về đây cross lắm bạn cái ăn bắn lệ bẹc bẹc này rồi nè rồi thế này so thì lại mua tổ bẹc trong son à nghe khá sao có mùi tuổi là ngà mua tổ bơ này chút cái gì vậy bạc hạt anh nhá bạc ní bạc thúm à bạc lì na thì ta hay là gì hình nó ra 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 dân à là về khóc mày hú à khu này khu khó cái này khu em thấy khu này khu anh em tí đôn này tròn lại anh lại nó xa
khuut lai khon cross oma khuatang khon lungdai te paw lang vek to ni valtenen cycling hmana an kal to a chumi hnua kan vo ka voi khat kal lena ni helai hi cycle chuan tifin eight nan chuan awa vot trap ve tro kung pui an ei jok dom le a thin a mai a vot palang dule mo ke me jang e 41 kem khat ni ve jok in nor ni mo tro le ka omna la marom phero le tuna hian kan kho to don tak tak a kan ho le thelo thala dan tur ai je eng mo ni om zela he cross om na kha ni he la he kong pui kong pa khata poin kan thria chu la kan chu phat don ni a belang reng khop me chu van chan anin kan thria kal kan kal le na lama ha jong kal chi pon to lo na he kan chu thari don ni tuna hian tlai kon hua downhill na kong kha kan mu ve chowa hei zone na wa ma helai tang hian karon chu kha helai hi kong pui pa ngai downhill na chune downhill na a nai to vak lo tuna chan hei a thim to bok sia downhill kan shortcut tham hi a mi mai helai hian tia an tlan zigzag tha ve lang chu kan ti nia ma se ngai na om lo khu ti khon kong a kong pui kha a zuk po thale dona ini chu kan kat tham hi a mi ni tuna hian dar nga le minute ko nia ei thim to khop me zo nu po la har tha cho ka nei le lok ani ka lei ban ki da han ei kan tuma a vot reu lu du ka khu an na box ya cho man san hata kong puya in nor tha phot ila jong kan ei donia kan tia tifin kan ei le lok doni kan petrol khani mia wa chu wan chon ei lo thei lo ni ela trang chon la to lo chuk deu hlir ani mai ma seng kan thei chuan a veng hnuai chowa tlan le hram kan tumani elevation gain tam nan zonu na bu ei lai e khaya khulu tuk tuna hian nga le min som ni pan ni nia kan ho thla to do na chuan hei heta hian pui khop mai modi khop mai dinamo dina light zone hian ho saka a phua chop la mai ela hi as a om na pa ngai stan pa ngai chu nenga che to niang hian rubber te hian kan ti tap mani ela pai ka rong kan kal na tur la mani tuna hian ma son zo nuna tla me ka selasi a kan lo ma eng hi kan nei chaw rao dun khop me a pui ta gali to ma chaw bok sia phone kan la top ni zo nen gopro gopro pe chon ala zo to lawang a thi ma me kong hi chho ve ewe wa elevation gain nan son tha tho me tu na hian si phi ra ngano me ka so hey yang vel hi kan le ya chocolate thum lu tu khangai ni instant energy khangai to a e zo hi off ro anwang na kena dai lawang kan la kol na sa don si chon ORS sei zoan pol na sangang maya a pai khena pe lo sam te pe kho me vein chu pe pon ni thawa a ri le pop pop zela a gear vein chu kan thuang lo thlat nuam khop mai tu na hiam dar ma le me som nga pasari dar sari re ve dan thleng mang kan veng kan thleng ta o zo nu nuam em nuam khop bai tar in puna sabok atro ti han tlan sarok lo en liamang che ole ani le le liam ta wang wang mai ela ma heka suk thave don ni